so keluar. Ini ada orang. Ini ada orang di dalam, ini ada orang. Hah? Yang tadi ya? Penyadara, so keluar dari los, so keluar dari los. So keluar semua. Buka terpal. So keluar semua orang dalam. Guys, angin barat bertiup angin barat. Ini sementara lagi di pesta resepsi pernikahan. Kanopinya roboh. Ya Allah. Ini lagi di pernikahan di Desa Bauta di Kabupaten Lumut. Lihat guys. Kanopi rubuh total. Angin barat bertiup. Oke guys, ini para bertiup guys. Ini lagi di pesta pernikahan. Tarpar. Buka semua. Ada Aurel situ, Beb. Ada Aurel berkila. Dia ada Ima. Ada pelentuyun situ. Hah? Ada sudah. So tanggal luar semua, kita yang di dalam. Sudah keluar semua. Babu, DP ajudan langsung ke selang belakang pelaminan. Ada di dalam? Tidak. Wabub, so DP ajudan so kasih lari di belakang pelaminan. Wakil Bupati so DP ajudan so kasih aman di sebelah di belakang pelaminan. Oke guys, angin masih bertiup guys. Angin masih bertiup kencang. Bil, pegang Bil, kita kamera Bil, ada kaudin pelensa, ada pelensa, pegang kaman, kita pelensa di belakang tangga sana, di bawah tangga. Bibi, di mana Bi? Siapa ini? Yuk cari Ageng. Ayo kita pelensa cari Ageng. Pelensa di bawah tangga sana, di bawah tangga. Di bawah tangga sana, di bawah tangga sana, di bawah tangga. Ada ke sana, tas merah itu di bawah tangga. Tas merah di bawah tangga. Awas. Apa lagi? Sudah. Oke guys, angin bertiup kencang sekali. Allahu Akbar. Ada.
Ada. Oh, tetap di sana lah rubuh itu. Di mana? Dotori. Ada pelari lapangan tegang. Kita di dalam. Murah tadi di pertama Barat. salah bintang pantainya ada itu. Apa lihat di sini tadi? Woi, sama kayak kopian. Ada pungu di situ tadi kasihan itu. Dia orang beraktivitas sekali. Itu yang orang Suangga. Iya. Kong ini wakil? Wakil DP ajudan so kasih lari belakang pelaminan. Ya, ada di rumah situ wakil. Iya. Di pentas pak kita itu. Oh, di dalam di. Man pegang kamera belum mana isi di tas man kamera. Oke, jangan Pegang kamera. Pegang ya HP. Ini dia apa ya? Sana ke bawah. Tarpal ini kempar diri. Tuh, ada mereka ini. Tarpal ini yang bikin. Mana nanti? Kamu mau foto ini video siaran langsung? Bisa mau siaran langsung. Lalu video dia terang. Kita di dalam. Tuh, hilang jaringan. Apa sudah mengkanopi kita mulai ke Apa? Genset. Ada tapi di situ kan. Mas dia kan situ nggak ini. Dia ada tarubu. Kayak pintunya itu. Iya. Ada belum genset? Tahu ini. Kan cuma apa ini di kontak? Amat. Angkatan genset kita pakai sana. Ada bolong. Yo. Tapal ini semua iris yo. Barat ini kan? Barat ini iris ini terpal. Awas itu seng-seng di pakai pegang taruh di Bukan angin barat atau ini? Iya, barat. Dari Calamari ini ke 9 tetap habis makan. Padahal tadi bawa panas gagal kan? Ini ada orang di bola yang mau suruh begitu mau dipakai baudur. Bilang habis makan tetap yang ada Calamari bagian. Itu cabu-cabu.